Rwiri imwe ya kaunti iria nende ciithirite ikirumirwa bunene kuringira kura thirikari ya Kenya Kwanza mwaka jwa Meru nibonekete guketha nene gukurukira bamwe bao kwewa ngui ni thirikari nene. Bamwe babani uria wari mubunge wa Igembe Central kubaikire ngora nindi utukite mubalothi wa nthiguru ya Somalia. Uria wacwaa giti kia ubunge North Imenti Halima Mucheke na bangi kathumba baria bombite kwithira bakicionaira iti. Kiri riboti nindi ya mwanya yegii makarika ya 2023 utuku bwa rwari, itukumurika bamwe ba baria bagunikite na thirikari ya Kenya Kwanza. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tumeamua kama watu wa Kenya. Nyuma ya kithurano kia mwaka muthiru, kaunti ya Meru niyonanitie uchamba bwayo, ara ni imwe ya kaunti iria ciombite kwithira ikiringa kura bukatha na uti. Nyuma ya buu, kaunti ya Meru niyakarire antu mononi kuumania na iti kathumba biraumbire kwithira ikiamukaira kuuma ki thirikari ya Kenya Kwanza. Franklin Mithika Linturi ni umwe wa atongeria baria baumbire kwithira baicalawa utuika minista ndene ya thirikari ya Ruto. Ara Linturi ethirwe akinenkairwa iti kia ministry ya urimi, iti kiria kia watili ni Peter Gatira Munya. I, Franklin Mithika Linturi, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya. Ni Kenya Seed. Ha? Mami, unakuja Kitole Show. Sasa kesho bwana MD Fred, tunatembea huko kesho. Wakulima anza kutengeneza mbegu, fertilizer. Sababu ni lazima wakulima tuwarudishe kule mashambani. Serikali ni yetu zote. Kabisa. In terms of the government of Kenya. So, huduma ni kwa kila Mkenya. Si ndio? Na hili lilikuwa ile imebadilika ni administration. Sasa tuko administration mpya. Patrick Kiburi Kilemi, ethira nende etarawa ya mwandiki munene kana principal secretary kiri ministry ya iwanda, arambiririe ngui iyo ikia nthuti. Kenya Financial Sector SACCOs, we are doing very well. We are saying Meru is number one in Kenya. The cooperative movement in Kenya is number one in Africa. We are number seven in the world. Then Meru is something. If you are number one in Kenya and Kenya is number one in Africa, honestly, we are doing very well. Cyprian Kobai Ringo, do swear that. Nawe nyuma ya uchindwa kiri kurwira giti kia mubunge wa Igembe Central na kiama kia UDA, Kubai Kiringo omba kwithira nindi akiringawa ni mbathi na utalwa ya mubalauthi nthigurune ya Somalia. Sometimes I believe in dialogue. We can get even these people and, I mean, sit with them and discuss and see what is your problem. Why do you want to go this direction? How can we live on fighting to the end of the days? Kaunti ya Meru yari na abunge baili ba UDA bara bacindirwe, no baili nwari Josephat Gichunge Kabeabea, arakinya nyuma ya uchindwa ni Mpuru, ethire nindi agitarawa ya mukarigiti kiri mbondi ya kurwa na into bia mung'ana, kana the Anti-Counterfeit Authority. Nende nontu inkumenya, na inya babu ibukumenya iwe ni chairman wa into, wa kurwa na into bira fake. Into bira bie fake aa bikuringa ichale na kuina ndwimbo cia kirarire. Into bira fake biria bikurwa na headmaster, bikurwa na MCA, bikurwa na ekuru, bikurwa na ekuru, sio tutamaliza. Na nyuma ya utura ari wathanine aitwika kinya mubunge, minista, gavana na kinya seneta, amwe na kwatila iti bingi mwanya mwanya, Kiraitu Murungi naumbire kwithira nindi akiona ku murango ya siasa nyuma ya uchindwa kithuranone kithiru. Indi Kiraitu uu naumbire nindi kwithira akiuga tairiti ya mukarigiti wa mbondi ya mantu yegii mauta, kana National Oil Corporation of Kenya. Yetu. Ni mbasi cia Ruto. Ni mbasi cia Raila. Hii mbasi ni yetu. Roselyn Njogu nwe atarwa ta mwandiki munene kiri mantu ya ome kana diaspora affairs. So I'm here to say thank you to God in the presence of my community. Na antu betu, kenda tucokia nkatho. Halima Mucheke, ura waruyaira giti kia mubunge wa North Imenti indi acindwa ni Rahim Daud, nomba kwithira nindi aitawa ki bodi ya utalii. Kimathi Thebua, uria waruyaira giti kia MCA wa ndini ya Kiegoi antu bochi ndeomba kwithira ichindawa, ethira akiwataira kanya kutarwa ya memba wa bodi ya nyumba ya ndeto ya thirikari niyo KBC. Nawe uria wari kaitene kamwe mubunge wa Igembe North nwe Joseph Ntweruaki, ethira akiwataira giti ya mukariri giti wa bondi ya rwang'i rwa utega ya Boimera kana KEPHIS. Na uyu ambikirite obisi ira ya KEPHIS, nikenda ni obisine ya KEPHIS mbea kuoleria afya ya mimera. Yaani ningutuma ataalamu, riria ndaburomba akuri ndabwira ngatuma ataalamu, ngaeta kuromba ataalamu be, indi ataalamu baa bahusikana na mantu ya afya ya kimera. Bakethe bakia kwi Igembe, tu sirika yetu ni gwatanira na mantu a kurinya thoko. Tukeria kugwatanira na nthi iria iti thina miraa, kubonia miraa i sawasawa, ni kwandwa bubwea, ataalamu bea bathime bonie miraa ni yandwa bubwea, na ni menyerwa na itithukia muntu. Felicity Biriri, uria ni umwe wa baria baruyaira giti kia mubunge wa ekuru ndene ya kaunti ya Meru na kiama kia BAS, ethira akinenkairwa kanya ya mukarigiti wa nkiama ya kwamukira maketha, nio Water House Receipt System. Uuni Felicity Nkiroteo Biriri. Meru ringi yaringwa ni mbati kuumania nio kwiwatira mubunge wa Kolotwa, nwe Dorothy Muthoni. Thina cia Miru cikathirwa ni Amiru. Na kinya ngavana bau agwita kibo baina kaunti ciao, na guti gituma ki nja ciao. Aa bonthe bakiwatira iti mwanya mwanya ndene ya thirikari ya Kenya Kwanza, ni kionaniria kia uma ati Miru ni imwe ya kaunti iria ciumbite kwithira cieketha bukatha kuma ki thirikari ya William Ruto. We want to thank him kwa remembering us and giving us these powerful positions. Tunamshukuru pia kwa vile katika kaunti hii yetu ya Meru ameonelea ni vyema atupatie wafanyikazi wa ngazi ya juu katika serikali yake. Phineas Imana, Ndeto cia Weru.